Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэр, фыкъызогъэблагъэр ди пщэдджыжь нэтыным фыкъыхэплъэну. Нарт эпосым и лӏыхъужь нэхъыщхьэ Сосрыкъуэ и анэ Сэтэней образыр къэзгъэсэбэпыну сыхуейт, си хьэщӏэр фэзгъэцӏыхун ипэ къихуэу. Ар нарт псоми я ущиякӏуэ, я чэнджэщэгъущ, абы къыхэкӏыуи нарт псоми я анэм и теплъэр къызэщӏекъуэр. Апхуэдэ пэщӏэдзэ зэрымыщӏэкӏэ естакъым нобэрей си псэлъэгъу хъыджэбзым и ӏэщӏагъэр къафщӏэмэ псори гурыӏуэгъуэ хъунущ. Мис езыр нобэ ди студием щӏэсщ, ар Лъэншэхэ япхъу, и цӏэр Зитэщ, Куэшхьэблэ щыщ, еблагъэ Зитэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ. Сэлам гуапэ фызох. Тхьэм уигъэпсэу сыкъызэребгъэблэгъам щхьэкӏэ. Хуабжьу си гуапэ хъуа. Сэри, сэри си гуапэ. Щхьэусыгъуэ куэд иӏэ ди зэӏущӏэм. Ауэ нэхъыщхьэр уэ дохутыр цӏэрыӏуэу ущыхъуауэ Ливаным ущолажьэ. Уи лэжьыгъэри къызэрымыкӏуэщ, уздэщыӏэри къызэрымыкӏуэщ адыгэ цӏыхум и дежкӏэ. Уи цӏэ дахэу жаӏэри хуабжьу ди гуапэу дыпкӏэлъоплъ, Зитэ. Уэ езым Инстаграмми Фейсбукми иджы щӏагъуэ мылэжьэжми, итӏанэми долъагъу. Сытми си гуапэщ уи лэжьыгъэм гу зэрылъатэри, узыхэс цӏыхухэм фӏыуэ укъызэралъагъури. Абы кхъа а къэралым укъызэрыщыхутам уэ кӏэщӏыбзэу жыдгъэӏэ. Куэшхьэблэ еджапӏэ къэбухри итӏанэ? Куэшхьэблэ еджапӏэ къэзухри, Краснодар Кубанский государственный университетым сыщӏыхьа, абы щыгъуэм институт и цӏэтэр. Сыщӏыхьэри. Медицинэ. Медицинэм сыхуеджэн хуей хъуа. Сыту жыпӏэмэ, сыхуеджэну сыхуейтэкъым, сэ врач сыхъуну сыхуейтэкъым. Уэрэд жысӏэну сыхуейт. Уэрэдри дэгъуэу къыздэхъути, сигу нэхъ ирихьт, ауэ си анэ си адэм арат къыхахатэри, седжэн хуей хъуа, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Мыдежым ӏуэхум и пэ дилъадэу жыс, ар япэу жысӏами хъунут, пэж жысӏэнщи, апхуэдэу жыпӏэ хъунумэ. Мы телевидением мыр езанэкъым укъызэрыщӏыхьэр. Япэ дыдэу адыгэ редакцэри езы телевидениери къызэӏуахагъащӏэу мыдежым ущатха. Шыбзыхъуэ Иринэ ситхауэ щыта къызжепӏа. Сытыт абы щыгъуэм пщӏа ущыцӏыкӏунитӏэм уэрэд зэрыжыпӏэр? Уэрэд зэрыжысӏэрат, уэрэд зэрыжысӏэрат. Хьэбэз сыт къэмыхъуми сраджэти, си анэ си адэм ямыцӏыхуу ди нанэ Ахъшэ къызитт, сихуапэти, псынщӏэ цӏапӏэу зыдгъэхьэзырти, дыдэкӏуейт, уэрэд жытӏэти, псынщӏэу дыкъежэхыжти, си щыгъынхэр згъэпщкӏужт, зы щӏыпӏи сымыкӏуа хуэдэу. Апхуэдэрэ уэрэд жысӏа илъэс бжыгъэкӏэ. Школым седжэхукӏэрэ илъэс бжыгъэкӏэ уэрэд жысӏа, си анэ си адэм нэхъыбэр яцӏыхуакъым. Мо зыгуэрэ зэрыжысӏэр яцӏыхут, ауэ фэшхуэ ираплъакъым. Апхуэдэу утыку уиту жыпӏэу ящӏэтэкъым. Фэшхуэ ираплъакъым, хьэуэ. Икӏи апщыгъуэм апхуэдэу телефонхэр къагъэсэбэптэкъым, соцсетьхэр апхуэдэу къагъэсэбэптэкъыми, апхуэдэу къацӏыхутэкъым, къацӏыхуфтэкъым. Иджысту сразу псоми къацӏыху. Лъэбакъуэ пчыну ӏэмал иӏэкъым. Уэ жомыӏэми цӏыхухэм ужаӏэж. Нтӏэ. Апхуэдэу жысӏэти, арат, уэрэд зэрыжысӏэм щхьэкӏэ сыкърагъэблэгъауэ щыта. Адыгэбзэкӏэ. Нтӏэ, уи университет къэбуха иужькӏэ занщӏэу укӏуа жыхуэпӏэ къэралыгъуэм? Мыбдей ди къэралым зэи сылэжьакъым врачу. Ар зэрыгъэщӏэгъуэн. Икӏи врачу сылэжьэну зызгъэхьэзыртэкъым. Сэ къэзухыу дипломыр си я пащхьэм си анэ си адэм яхуислъхьэу уэрэджыӏакӏуэ сыкӏуэу сыщӏыхьэу иджыри зэ седжэжын си гугъэу ара къызэрызухатэр. Ауэ икӏи илъэс зы джы сесэнкъэ, джы сесэнкъэ жысӏэурэ ахуэдурэ курсхэр кӏуэт, сестэкъым. Операционнэм сызэрыщӏыхьэу сымэхти сыкъыщӏашыжт. Ахуэдурэ дынэса пятый курсым дынэсри, икӏи пари къыхэсхыну зызгъэхьэзыртэкъым, зы специальности сигу ирихьакъым. Атӏанэ пятый курсым, пятый курсыра акушерство гинекологием дыщеджэн дыщеджэну тэрэзу роддомым дыщаша хъуар. Дыщӏашэри Сабий цӏыкӏухэр? Сабий къэхъун хуейуэ дежьу дыщытти, доцентым и гъусэу дыщытти, псоми я мэхын къэкӏуа, сэ зыр къэна. Сэ зыр, сэ къэмэхыу щытар, сэ зыр сыкъанэри, доцентым и гъусэу, мыдрейхэр я мэхын къэкӏуа е сэ сцӏыхурэ я гур зэӏыхьа, сэ сцӏыхурэ псори къыщӏэкӏыжа, мо лъы сытхэр щалъагъум щыгъуэ я гур зэӏыхьэри къыщӏэкӏыжа, сэ зыр сыкъэна. Сабийр къэхъури. Си нэпсыр къежэхыу щӏидза. Къысщыщӏари сцӏыхукъым, уи ӏэм ухуиткъым абы, уи нэпсым ухуимыту, ахуэдэу состояние сихьэри. Си нэпсыр къежэхыу, сыт къыпщыщӏар жери мыдрейр есэжати-тӏэ, моуэ къару хэлъу мыс доцент гуэр бзаджэу диӏэти, Вера Васильевнэ жэуэ. Сыт къыпщыщӏар жери, пари къысщыщӏакъым жысӏа, просто сигу ирохь жысӏа, что-то си гум хуабэ-хуабэу зыгуэрэ къихьащи, зыгуэрурэ сщыт жысӏа. Иджыри адрейри къыщилъхуным де сэри иджыри зыгуэрэ мысти, абыми сщӏыхьэ хъуну жысӏати, уа, жиӏа, къыпщыщӏар сыт уэ операционнэхэм укъыщӏашыж, жиӏа, умэхауэ. Сыт иджы, жиӏати, сэ къыжысӏа къызгурыӏуа сэ къыхэсхыну профессиер. Сэ сызыхуейр. Мис абдей пызудри уэрэд жыӏэным. Зэи, ну, сфӏэфӏ джыри машинэм сису уэрэд жызоӏэ, ауэ любительскэ, ауэ абдей пызудри сэ къызгурыӏуа мис мы гъуэгумкӏэ сызэрыкӏуэнур. Фӏыуэ уеджа упымылъа? Фӏыуэ седжа, ауэ школри медалкӏэ къэзуха, сэ псомкӏи дэнэ сымыкӏуэми сыотличницэу седжа. Гъащӏэщӏэ къызэрытехъуэр дунейм уэ ар абы и япэрей меданыжь цӏыкӏум и япэрей дакъикъэм уи ӏэгум къихуа псэщӏэ цӏыкӏум удихьэха плъагъурэ? Сыдихьэхри иджырэ къыздэсым сабий къэхъухукӏэ си гъын къокӏуэ. Иджырэ къыздэсым сесакъым. Уесэжыну, уесэжыну жаӏэурэ зыкъомрэ сщыта, иджырэ къыздэсым сесэжакъым. Укъэмымэхмэ, угъыр ӏуэхукъым. Мамэ жесӏа, сыкъыщӏэкӏыжри, мамэ жысӏа, иджы наконец-то жысӏа, къызгурыӏуа жысӏа, сэ сыздэкӏуэну направление. Мис мыра къыхэсхыныр щыжысӏэм щыгъуэ къызэплъри, Зитэ жиӏа, уэ къыхэпха специальностыр зэрысерьезнэр пцӏыхурэ жиӏа. Конечно, соцӏыху жысӏа. Уэ жиӏа зы гъащӏэкъым уэ уи ӏэм уӏэщӏэлъыныр. Гъащӏитӏ уи ӏэм ӏэщӏэлъыну, а гъащӏитӏым зэпымыууэ абы уи щхьэр егупсысу, постоянно уи акъылым зимыгъэпсэхуу улэжьэну пцӏыхурэ ар жиӏати, къызгуроӏуэ жысӏа. Нтӏэ, иджы бжесӏэным къедэӏу жиӏа. А фыз а гугъу ехьу сабий къэзылъхуу а уи пащхьэм итым, жиӏа. Абы и нэӏум уеплъу си нэӏур плъагъумэ, атӏанэ мис а гъуэгум теувэ, жиӏа. Ар умылъагъухукӏэрэ а профессиер къыхэпх хъунукъым, жиӏа. Ар сэ си нэӏур плъагъумэ, жиӏа, значит, у тебя не будет права на ошибки, жиӏа. Ар зыгуэрым и анэ, ар зыгуэрым и шыпхъу, ар зыгуэрым ипхъу. Ахуэдэу плъагъумэ, жиӏа, всё, жиӏа, ар плъагъухукӏэрэ зэи пщыгъупщэнукъым, жиӏа, ар уигу зэи йомыгъэкӏ. Иджырэ къыздэскӏи ахуэдэу зэи сигу икӏкъым. Гурыӏуэгъуэ. Хьэрыпыбзэкӏэ узэрыгупсысэр адыгэбзэ псалъэхэр гугъу уехьурэ къэплъыхъуэ хуэдэу къысщохъу, Зитэ. Хьэрыпыбзэр-тӏэ дапщэ щӏауэ сахэс а къэралым къысфӏыхохуэ, сыхуей сыхуэмейми къысфӏыхохуэ хьэрыпыбзэ. Ауэ хьэуэ, адыгэбзэ сызэрыгупсысэр. Адыгэбзэ сызэрыгупсысэр. Нтӏэ, сыту фӏыт. Итӏанэ моуэ ди зэманыр и кӏэ дыдэм нэмыс щӏыкӏэ къызжепӏэну сызыхуейри. Дауэт зэрыхъуар уи цӏэр, ар уэрауи сытуи дымыцӏыхуу абы щыгъуэм интернетым куэду илъу дыкъеджа Ливаным щыщ адыгэ пщащэм сабий цӏыкӏу къригъэлам хуэдэу зэрыхъуа дыдэр иджысту къысхуэщӏэжынукъым, ауэ уи цӏэр зэрыжаӏауэ зэрыадыгэ дунейуэ зэхаха Черкешенка спасла ребенка жари. Ар дауэт зэрыхъуар, Зитэ? Моуэ кӏэщӏыбзэу Ар Аман Султанат Аманым лэжьапӏэ сыкӏуауэ сабий цӏыкӏу гуэрэ бгыщхьэм тес. Мыхуэдэу къекӏурэхмэ иукӏыну-тӏэ. Къасщтэри телефоныр а бахуцей кӏыхь ящыгъхэри сщыгъыу вакъэр имыщӏэгъуэ дыдэу кърибжыхьыну имыщӏэгъуэ дыдэу сыщӏэпхъуа сразу. Сыщӏэпхъуэри сызэрынэсари сымыцӏыхуу бахуцей кӏыхькӏэ а бгым сыдэпщейри зы дунейм зы цӏыху теттэкъым къыбдэӏэпыкъуну. Сыплъэри адрейхэм щхьэгъубжэхэм къыдэгъэкӏауэ телефонкӏэ къыттрах. Къежэхыу къыдэӏэпыкъуным папщӏэ лӏышхуэхэм къэувауэ телефонкӏэ къыттрах. Дыхьэгъщ а дыхьэшхэныр. Иджы а зы лъэныкъуэра а телефоныр зэрысӏыгъымкӏэ къызэрызубыдыфынри. Мор езгъэлъагъуу, а зы шансра сиӏэр къэзубыдыну. Къэзмыубыдмэ, епкӏэну. Сыкъызэрызгъэделар ицӏыхунущи. Мис еплъ жысӏа, мы сурэтым еплъ жысӏа, си ӏэр сушийри, мо и ӏэр къыщишийм щыгъуэ, телефонри сӏэщӏэмыхуу а ӏэ дыдэмкӏэ къэзубыдри, зэслъэфалӏэри къесшэхыжа ахуэдэу, ахуэдэу къысщыщӏауэ щыта. Хуабжьу цӏэрыӏуэ урихъуа абы икӏи узэрыдохутыр цӏэрыӏуэм нэмыщӏу, фӏыуэ укъызэралъагъум нэмыщӏу, Султанатым и дежи, Ливаным и дежи ущыцӏэрыӏуэщ. Щӏэныгъэ убгъэдэлъыр къомыгъэсэбэпауи, Гиппократ и тхьэрыӏуэр умыгъэпэжауи схужыӏэнукъым, сыту жыпӏэмэ, фӏы дыдэу укъызэралъагъур хыдолъагъуэ а къибгъэувэ сурэтхэми къыпхужаӏэхэми телъытауэщи, си гуапэщ апхуэдэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ адыгэ бзылъхугъэ Ливаным къыщыхутауэ зэрыщылажьэр. Уи сабийхэр дэ ди къэралми исынуи хуитщ, абы исынуи хуитщ къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Пэжкъэ? Ауэ здеджэр иджысту Краснодар. Нтӏэ, уи къакӏуэ фӏы Тхьэм ищӏ, уи гъащӏэр узэрыхуейуэ, быухуауэ, гъэщӏэгъуэну, хуабжьу уигу ирихьу улажьэущ дэ зэрытщӏэри, щапхъэ къыптрахынумэ, зэкӏэ теумыбыдэщами, итӏанэ ӏуэхур захуэ ӏей мыхъу фӏы хъужкъым, жиӏэр ара адыгэ. Нтӏэ, аращи, уи гъуэгу кӏыхь хъуну, Зитэ, Тхьэм уигъэпсэу. Пыдощэр адэкӏэ ди нэтыным. Абхъазми, Адыгейми, Къэбэрдей-Балъкъэрми, иджы ди республикэми къынэсащ. Адыгэ Республикэм и ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Быт Айдэмир къызэригъэпэща корпорацэм сабийхэм папщӏэ лъэпкъыбзэхэмкӏэ къыдигъэкӏ гаджет, телефон, ӏэпщэ сыхьэт цӏыкӏухэр. А псор кърихьэжьэн ипэ къихуэу тегъэщӏапӏэ ищӏат Щӏэныгъэхэмкӏэ Урысей Академием и бзэщӏэныгъэлӏхэм я къыдэщтэныгъэр, РАН-м и профессор блыщӏым зэрынэхьэсыр, нэгъуэщӏ къэралхэм щыщ профессорхэри хэту интернет ӏэмалкӏэ зэхуэсышхуэ екӏуэкӏа нэужь, ӏуэхур ежьащ. Нобэрей цӏыкӏу-цӏыкӏухэм фӏы дыдэу ялъагъу телефон хэгъэкӏхэм къипсэлъыкӏыр лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я бзэкӏэщ. Псалъэм папщӏэ, Айдэмир зыщыпсэу республикэм исхэм я диалектхэмкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ щыпсэу адыгэхэм къызэдэдгъэсэбэп диалектымкӏэ къэрэшей-балъкъэрыбзэкӏэ тетщ мы сабий ӏэмэпсымэ цӏыкӏухэм таурыхъхэри псынщӏэрыпсалъэхэри. Иджырей технологиехэр ди бзэхэр джынымрэ иризэгъэщӏэнымрэ хуабжьу щхьэпэну мы ӏуэхугъуэр къэзыгупсысу ар гаджетым, телефоным, сыхьэтым итхэным хуэзыгъэкӏуа щӏалэр куэд мыщӏауэ щыхьэщӏащ Налшыки, Черкесски, Хьэбэз районми. Феплъ абы дедгъэкӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэм щыщ пычыгъуэ. Вэзгъэлъагъун, мис мыр планшет цӏыкӏу сабийхэм я пае адыгэ пшысэхэр тету къэбэрдей-шэрджэс бзэра мыбы тетыр зэхуэдэу щыхэбгъанэкӏэ. Ныбжьэгъу цӏыкӏухэр, Мега Интеркорпом фыкърегъэблагъэ. Мега Интеркорпым фыкърегъэблагъэ. Щыхьымрэ бажэмрэ. Бажэмрэ щыхьымрэ телъыта. Джа апхуэдэу къоджэ, ай, таурыхъхэм къоджэ, цӏыкӏух файлу тет, итӏанэ псынкӏэ гущыӏэхэр тет, нэхъ зэрыпщӏэну, псынкӏэ псалъэхэр, ай, дэркӏэ мыстыр. Всё, мис Хьэӏупэ Джэбраил и гущыӏэ, и пожелание сабийхэм я пае селъэӏури къытритха. Дэгъуэу иужь уихьар, жиӏа, и сабийхэм ящогъупшэхи, си мыстри сурэтыр бгъэфедэн ухуит, жысӏэри яжеӏэ, жери ӏизын къызита. Мыдрейр? Мыдрей сыхьэт цӏыкӏур, мис хуэдэ сыхьэтхэр илъкъэ, езы сабийхэри хуей. Мис ущытеӏункӏэкӏэ, кӏуэ адыгабзэкӏэ зэкӏэми тезгъэува адыгэр мыст лъапсэ зэрыхуэхъуар зэкӏэми. Мыр бурятский хъунэ, чеченский хъунэ, модрейуи хъунэхи, ауэ къызэригъажьэр адыгэ. Дэ ди дей къыщежьахи, апхуэдэу къэзогъанэ, хэт сыт жиӏи сыпымылъу, итӏанэ унагъуэм пае. Мыбы ущытеӏункӏэкӏэ, допустим, мыр къэрэчай-балкарский къыжиӏэ, адэ, анэ, цветхэр, фэхэр, мазэхэр, апхуэдэу тет, мыр адыгабзэкӏэ, къэбэрдей-шэрджэскӏэ къыжиӏэнэ, мис. Ар. Мыбы файлых техуэр. Кӏуэ сабийр джэгурэ зэрищӏэнэ уже. Да, итӏанэ мыдкӏэ тет алфавитыр. Вот хыбогъанэри. Ныбжьэгъу цӏыкӏухэр, Всё, мыстыр тригъэ. Мега Интеркорпом фыкърегъэблагъэ. А, ажэ, бы, Плъагъурэ? Сабий цӏыкӏухэм я пае уже. Итӏанэ мис. Кхъужь, груша, фӏыцӏэ, Зэкӏэ тет. Мис мыдкӏи. Си анэшхуэр дахэщ. Моя бабушка красивая. Бзитӏукӏэ тет адыгэмрэ урысымрэ. Так урысхэми адыгэбзэ зэрагъэщӏэн ялъэкӏынут. Хуеймэ. Желание. Всё, мыбыи пщӏыкӏух тет, кӏуэтехуэр ара. Итӏанэ мыкӏи тет, зэкӏэмкӏи гущыӏэ 190 хуэдиз мэхъу, таурыхъхэри сытри хэтмэ 200 хуэдиз мэхъу. Ар ахуэдэу кӏыщытыр сабий цӏыкӏум илъэситӏ-щы зи ныбжьым 200 нэхъыбэ, 190, 200 кӏуэ щхьэдж и акъылу и псынкӏагъэм телъытауэ сабийм ара ихуэр. Ухуеймэ 1000, 2000 тегъэувэ, гурыӏуэнэкъым. Докторхэр си гъусэу согъэхьэзыр илъэситӏ-щым зы программэ, щы-плӏы зи ныбжьым нэмыкӏ программэ, плӏы-тху зи ныбжьым дгъэхьэзырынэхи сабийр хьэзырыхуу уже яттыну. Мыбы кӏуэцӏылъхьэныр бзэ къудейракъым, хабзэу ижькӏэ диӏар. Мы имеем дело, ну, с подарком судьбы, наверное. Спасибо Айдемиру Аслановичу. Он нам предлагает самые современные на сегодняшний день технологии, и то вот примерно небольшую часть только он приоткрыл, потому что поскольку производство находится в Китае, а в Китае очень развит в части технологий и идет семимильными шагами. И эти технологии будут работать на наши родные языки, на то, чтобы семьям помочь, педагогам помочь, в детских садах помочь воспитателям, педагогам с тем, чтобы дети имели возможность вот так в игровой форме с игрушками осваивать свой родной язык. Мис Билал къыгурыӏуа абазэм нэӏуасэ сыхуэхъури, мыра-мыра си гухэлъхэр щыжисӏэм, во дэгъуэ дыдэ жиӏа, сыт хуэдиз етхьылӏэми, сытми сабийхэр мэкӏуэд. Нэхъ макӏэ мэхъу абазабзэри хокӏуадэхи, джы мы флъагъу карточкэхэр абазабзэкӏэ къысхуигъэпсынэхи, сэ къыдэзгъэкӏынэхи, итӏанэ уже сабийхэм Билал абазабзэм ар нэхъ дэгъуэу зыщӏэм ящыщхи, абы телъытауэрэ дызекӏуэн абазэм ящхьэщыту, ежьыми мыст упщӏэгъухэр иӏэжу зэдгъэзэхуэнхи, а нэхъыфӏыр къыдэдгъэкӏынура. Мыр мощтэу хэбогъанэри. Ныбджэгъу цӏыкӏухэр, Мега Интеркорпом шъукъырегъэблагъэ адыгабзэр зэжъугъэшӏэнэу. Абазэкӏэ абазабзэ зэжъугъэшӏэну жиӏэнэ, къэрэшейкӏэ къэрэшеибзэкӏэ къыжиӏэнэ датлъхьэра. Итӏанэ мис мощтэу махъшэ дэплъхьэни. Махъшэ, верблюд. Махъшэр шъоф нэкӏым ис. Верблюд живет в пустыне. Макъыр къегъэӏу итӏанэ. Ар ара двухстороннюю щытым. Итӏанэ мощтэу дыбогъанэри, мыре. Къэплъан, тигр. Сабийхэм зэращӏэну. Яфӏэгъэщӏэгъуэну сабий цӏыкӏухэм унагъуэ пэпчъ уже хабзи парми щымыгугъыу щхьэдж ежьым и унагъуэ къигъэгъунэжыну ӏэмал апхуэдэу къазет. Абазэр абазабзэкӏэ гущыӏэнэ, къэрэшей къэрэшаибзэкӏэ, мы Кавказыр уже мыст зэзогъэзахуэри, акӏэ Сыбыр, Буряти, Якути, Башкири джа хуэдэ къабзэу яфӏокӏуэдри, мы флъагъур зэкӏэри, мы Россием щхьэдж и бзэкӏэ Казахстанми къызэлъэӏуауэ яхузощӏ, акӏэ узбекри догъэхьэзыр, масштабыр мега интернациональнэу щыт. Сыт зи уасэр щӏэупщӏэ хъуну пӏэрэ? Щӏэупщӏэ хъуну мыбы 2000-м тӏэкӏу ехъу зи уасэ, кӏи уасэр мыбы чипхэр хэт. Мы чипхэр даже Китайкъым, Тайваньра къыщащӏ. Арахи мыр просто карточкэ къудейкъым, чип хэтхи ара и уасэр. Мыр зэ ящэхунэхи, мыр телефоным хуэдэу пыбогъанэри заряжаться мэхъу, ара, сыхьэтиплӏрэ ныкъуэрэкӏэ мэлажьэ. Итӏанэ минутитху-хы щытекӏкӏэ пари мыхъущкӏэ къыжиӏэ, зэбгъэщӏэжыну ухуейкъэ, жери, щхьэджыбзэкӏэ. Ухуэмей щыхъукӏэ гъуэгу махуэ жери мэкӏуэсэж. Ухуей щыхъукӏэ дэбогъанэ. То есть гъэщӏэгъуэну щыт, мыр къежьа къудей ежьы Китай щыпкъэми, урысыбзэкӏи куэд мыщӏэу къежьа, сэ субыдри зэкӏэм бзэу хъуами ятызолъхьэри, программэ кӏуэцӏылъхьэ зэкӏэ кӏуэцӏытын. Апэремкӏэ я цӏэхэра, итӏанэ тэрэзу къызэрыжыпӏэнэра, итӏанэ хабзэра, итӏанэ адыги, абази, къэрэшеи хэту щыпщтэкӏэ лӏыхъужьу яӏэр, и мыстыр тету и сурэтыр, дэплъхьэмэ, мыр мыра игъэхъар, мыр мыра игъэхъар. Бзэи хабзи зэтету дыкӏуэт. Сэ си лъапсэ къыщезгъажьэри, сэ си Адыгейм зэкӏэми ӏэмалу Тхьэм къызитар зэкӏэми ятызогуащэ, язот, зыштэм иштэн, дыдэӏэпыкъун. Апхуэдэу сыхоплъэ. Фэ тауэ фыхаплъэрэ мы? Хуабжьу гъэщӏэгъуэн. Телевидением и лэжьыгъэр нэӏурытщи, куэдрэ къыдоупщӏ. Лъэпкъым къыщӏэхъуэ ныбжьыщӏэхэм ди бзэр фӏыуэ ялъагъун папщӏэ сыт фэ влэжьыр жари. Лъэпкъыбзэкӏэ лажьэ редакцэхэм псоми дэтхэнэрейри, псоми я ӏэрыкӏри тегъэщӏащ анэдэлъхубзэм. Иджысту къэспсэлъыр адыгэбзэкъэ? Адрей махуэхэми дызэрытхэри дызэрыпсалъэри адыгэбзэщ. Бзэр зыщӏэну хуейр телевизор щӏигъанэу дэ дыщылажьэр къигъуэту цӏыкӏур зыбгъэригъэтӏысхьэу, мис иджы еплъ мыхэр зэрыпсалъэм жиӏэкӏэ дзэдзу цӏыкӏум анэдэлъхубзэ ищӏэнукъым. Атӏэ нэхъыжьым жиӏэнуращ псалъэм папщӏэ, Тӏэтӏу, е си кӏуакӏуэ, накӏуэ, гъатхэр къэсащи, жыгыщӏэ цӏыкӏухэр дгъэтӏысынщ, мыр сыт жиӏэмэ, мыр жыгщ, мыр тхьэмпэщ, мыр къазшырщ, мыр жэмщ, абы шэ пӏапӏу къыщӏокӏ, мис апхуэдэурэщ бзэм сабийр зэрырагъащӏэр. Дэ ди пщэ дэлъщ ныбжьыщӏэр абы дедгъэхьэхыну, бзэм и ӏэфӏыр зыхедгъэщӏэну. Апхуэдэм щыхьэт техъуэу Нэхущ Мухьэмэд ди усакӏуэ гъуэзэджэм и зы усэ ӏэрамэкӏэ зэхуэтщӏыжынщ ди нобэрей зэӏущӏэр. Бгыхэм уи бынхэм я хьэлыр пызощӏыр, ещӏ лъагъугъуафӏэ цӏыхугъэм уи цейр, щхьэщэ лъэпкъ хабзэм хуэпэжым хузощӏыр ахэм сайщхьыфмэ, арат сызыхуейр, жери. Маржэ хъужхэт фи бынхэм фепсалъэ адыгэбзэкӏэ. Сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж. Фӏыкӏэ дызэӏущӏэ иджыри, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.